en anden sang, som jeg har skrevet over på de kanter. Ikke så langt fra den by, faktisk. En by, jeg kom igennem for rigtig mange år siden på min første dannelsesrejse. Det er sådan noget, man gerne vil sige, når man ikke har fået en stor uddannelse. Og vi var 3 drenge, der skulle køre en bil til Mexico. Og vi havde lejet den et sted i det store Amerika hos et hæderkronet udlejningsfirma, der hed Honest Ed's Rent a Sledge. Og da vi kørte mod Mexico, så lyste olielampen, og så skulle jeg ringe til ham der, Honest Ed, og sige den så korrekte sætning: Well, you know, Honest Ed, the oil lamp is on. Og den sætning gjorde, at han sagde en sætning til mig, som gjorde, at det blev en dannelsesrejse, og det er en sætning, som jeg bruger igen og igen. Og jeg siger den hver gang, jeg spiller den her sang. Den har betydet uendelig meget for mig. Han sagde: Well, son, as long as there's light, there's life. Så kørte vi til Mexico. Og det gik rigtig godt. Og på vejen tilbage, så kom vi ind på sådan en kafeteria, hvor der var en pige, som serverede for os, og hun havde ikke haft nogen kunder i noget tid, så hun satte sig hen til vores bord, og så sagde hun, at hun havde også engang været i den der by Mexico, vi har været i, sammen med sin kæreste, ekskæreste. Og de havde faktisk kommet til at feste alle pengene op, og så havde de siddet på torvet i byen, lige foran ønskebunden, og så havde de kigget ned i ønskebunden og set alle de der mønter, der lå nede i ønskebunden. Og så var de stadigvæk en lille smule tørstige, og så sluttede hun historien af med at sige: And I guess we drank up everybody's dreams. Det synes jeg var så smukt skrevet og sagt, at hvis ikke man kan skrive en sang om det, så skal man lave noget andet. Det skrev jeg så en sang om, og så tog jeg det med hjem, og så spillede vi en koncert op i Holstebro, og så kom der ikke nogen betalende. Men så en af mine gode venner, som spillede i mit orkester, han var selv ved at lave en plade på det tidspunkt, og så sagde han: jeg kan bare få den sang. Så fik han den sang, og så gik der et år, og så fik jeg en ny bil. Men sådan her lød den, dengang jeg skrev den. I met her in a truck stop in some tiny little town. She just looked up from the counter, surprised that anyone would come around. Just another boring day out on the interstate highway. She said, hey you guys, where are you heading to? I mean, wherever you're heading, won't you try some of my Mexican stew? I said, I guess we'll take anything, just as long as it's served by you. 'Cause she was a sweetheart, if there ever was one. She was a sweetheart, and we were having all the fun. I said, if you have the time, why don't you come and keep us company? She said, time is the one thing that always come plenty to me. By the way, are you on your own, or did you leave someone like someone just left me? She was a sweetheart, if there ever was one. She was a sweetheart, and we were having all the fun.
On Saturday night she spent all of her time round the wishing well, drinking beer, throwing coins and curses on almost anything. But there is one thing I could tell. One night she went to the well, collected the coins and drank up everybody's dreams. She said I was married once, but we blew it all up. Now I'm hanging around with the last single man in this town. If anything is happening anywhere, he and I will be the ones to care. She was a sweetheart, if there ever was one. She was a sweetheart,